¿Qué tal, chicos? Ya os había enseñado el otro día en un vídeo cómo estaba esto en crudo, que es un encaje que hacemos para que la lavadora que viene integrada en los muebles aquí nos quepa con su llave detrás y su desagüe, pero os lo quería enseñar acabado para que veáis cómo queda. Bueno, acabado no está porque falta pintar y falta lijar, pero al final aquí te cabe la mano, puedes trabajar a la hora de conectar el desagüe y a la hora de conectar esta llave con la salida de la lavadora, que como sabéis tiene una rosca. Esto, como os dije en su día, pues no es lo ideal, pero en ocasiones, especialmente en reformas, que no tenemos muchas opciones, pues suele ser una muy buena solución y si os pasa algo así, pues os recomiendo que lo apliquéis porque os puede solucionar un problema grande.